Bonjour à tous and welcome to learn French with Vincent. We'll see together in this video les expressions, but then we will work more precisely on one expression, and the expression is faire gaffe. Faire gaffe. Faire gaffe. Faire gaffe. Here is the translation in English. Faire gaffe. And let's see one example. An example. Faire gaffe. Il y a une voiture qui arrive. Okay, so you can see that I've been putting this imperative form here. Fais gaffe. Il y a une voiture qui arrive. Okay, so let's see now how we could construct this expression at different tenses. And the first one will be futur simple. Vous ferez gaffe. So I've been choosing only one person. So it will be vous for all the examples. Okay. Vous ferez gaffe. And then for the conditionnel présent, it would go like, vous feriez gaffe, futur proche, vous allez faire gaffe, and then subjonctif présent, que vous fassiez gaffe, okay? Vous ferez gaffe, futur simple, vous feriez gaffe, conditionnel présent, vous allez faire gaffe, futur proche, que vous fassiez gaffe, subjonctif présent. And let's see now the past tenses. Vous avez fait gaffe, passé composé. Vous faisiez gaffe, imparfait. Vous venez de faire gaffe, passé récent. Vous aviez fait gaffe plus que parfait. Okay, so one more time. Vous avez fait gaffe, passé composé. Vous faisiez gaffe, imparfait. Vous venez de faire gaffe, passé récent. Vous aviez fait gaffe. Plus que parfait. Voilà, au revoir et à bientôt.